ជួបគ្នានៅក្នុងប្រធានបទជំងឺរលាកថ្លើមប្រភេទ B គេហៅថា hepatitis B បាទ hepatitis B នេះគឺជាជំងឺដែល common ជាងគេបាទកើតច្រើនបាទនៅក្នុងស្រុកយើងនេះបាទអញ្ចឹងហើយគឺថាជំងឺនេះវាកើតឡើងដោយសារអីជំងឺរលាកថ្លើមប្រភេទB នេះតើវាកើតឡើងដោយសារអីបាទជំងឺរលាកថ្លើមប្រភេទ B គឺវាកើតឡើងដោយសារតែa virus បាទមានការឆ្លង virus ប្រភេទ B នឹងឯងបាទហើយវាឆ្លងតាមអីវាឆ្លងតាមរយៈឈាមវាឆ្លងតាមរយៈទឹករំអិលបាទអញ្ចឹងចាំណាបាទជំងឺរលាកថ្លើមប្រភេទ B នេះវាឆ្លងតាមរយៈឈាមបាទធ្វើមិនក៏ដោយឲ្យតែស្បែករបស់យើងនឹងដាច់បាទដាច់រលាត់ហើយវាចូលមកបាទគឺវាអាចឆ្លងបានណាបាទហើយវាឆ្លងតាមរយៈទឹករំអិលទឹករំអិលដូចជាយើងមានការរួមភេទរួមអីបាទវាមានទឹករំអិលដូច្នេះហើយអានឹងឯងដែលវាអាចផ្ទុកនៅពពួក virus បាទ B នេះបានដែលវាឆ្លងចូលទៅខ្លួនយើងអញ្ចឹងជំងឺរលាកថ្លើមប្រភេទ B នេះគេចាត់ទុកវានៅក្នុងក្រុមមួយនៃជំងឺកាមរោគដែរបាទហើយវាមិនឆ្លងទេបាទទៅតាមរយៈនៃការក្អកកណ្ដាស់ឬក៏យើងរស់នៅជាមួយគ្នាញ៉ាំអីហ្នឹងអត់ឆ្លងទេបាទអោបថើបអីហ្នឹងអត់ឆ្លងដែរបាទប៉ុន្តែប្រសិនបើយើងធ្វើម៉េចឲ្យតែមានការប្រឡាក់ដិតជាមួយនឹងឈាមនៅលើឧបករណ៍ណាមួយយើងយកមកប្រើបាទឡានក៏ពុកមាត់ច្រាស់ដកថ្មីស្អីៗរួមគ្នាវាក៏អាចឆ្លងដែរអញ្ចឹងយើងងាយស្រួលចាំតែធ្វើម៉េចកុំឲ្យស្បែកយើងនឹងដាច់រលាត់ហើយប៉ះជាមួយនឹងវត្ថុដែលមានផ្ទុកមេរោគ virus hepatitis B នេះវានឹងឆ្លងមកយើងហើយបាទអញ្ចឹងហើយកណ្ដាស់ក្អកអីដូចកូវីដអត់ទេអត់ឆ្លងទេណាលោកអ្នកបាទកុំអោយរើសអើងគ្នាយើងប៉ុន្តែគេចាត់ទុកវាជាឃាតកសម្ងាត់ឬឃាតកលាក់មុខមួយណាហើយវាឆ្លងវាក៏ជាផ្នែកមួយបាទនៃជំងឺក្រមជំងឺកាមរោគដែរព្រោះវាឆ្លងតាមរយៈនៃការរួមភេទបាទហ្នឹងបាទបើស្ិនតែយើងទៅរួមភេទជាមួយអ្នកដែលផ្ទុកមេរោគ hepatitis B នេះក៏ virus នេះគឺគាត់ឆ្លងមកហើយបាទអញ្ចឹងប្រយ័ត្នតិចបាទឥឡូវលោកអ្នកបានដឹងហើយថាជំងឺនេះគឺវាកើតឡើងដោយសារតែយើងឆ្លងមេរោគនឹងមកបាទតាមរយៈអីដូចខ្ញុំជម្រាបមិញអញ្ចឹងបាទតាមរយៈឈាមមានផ្ទុកមេរោគមុតចូលទៅក្នុងខ្លួនយើងចាក់ចូលទៅក្នុងខ្លួនយើងឬក៏ទឹករំអិលបាទដែលយើងដាច់រលាត់ហើយយើងទៅប៉ះពាល់ជាមួយទឹករំអិលហ្នឹងវាក៏ធ្វើឲ្យយើងមានការឆ្លងដែរទាំងការប្រើការរួមភេទរបៀប oral sex ឬក៏ anal sex ឬក៏រួមភេទធម្មតាក៏វាអាចដាច់រលាត់និងឆ្លងបានដែរបាទអញ្ចឹងជំងឺនេះគឺវាកើតឡើងបែបហ្នឹងណោះហើយអ្វីដែលសំខាន់មួយទៀតនោះគឺឆ្លងពីម្ដាយទៅកូនបាទពីម្ដាយទៅកូនឆ្លងតាមណាឆ្លងពេលសម្រាលនឹងឯងបាទពេលដែលយើងសម្រាលគឺយើងងាយនឹងធ្វើឲ្យទារកបើម្ដាយមានផ្ទុកនឹងឆ្លងទៅទារកដែរបាទអរគុណឥឡូវគាត់ដឹងពីការបង្កសិនថាវាកើតឡើងដោយរបៀបណាសិនហើយបន្តិចទៀតលោកអ្នកនាងបានយល់ច្រើននៅក្នុងប្រធានបទនេះដែលខ្ញុំនឹងជម្រាបជូនលោកអ្នកបន្តបន្តរហូតដល់ចប់បាទអ្វីត្បិតតែរយៈពេលផ្សាយរបស់យើងមានកម្រិតតែ1ម៉ោងឬក៏មិនដល់1ម៉ោងទេហើយប្រធានបទដែលខ្ញុំបានរៀបចំជូនវាអត់លំអិតទេអត់អស់ទេព្រោះអានេះបើសិនបង្រៀននៅក្នុងសាលាពេទ្យវាត្រូវការរយៈពេលពី2ទៅ3សប្តាហ៍ឬដល់មួយខែបានចប់មេរៀនមួយនេះច្រើនមែនទែនតែខ្ញុំព្យាយាមសង្ខេបចឹងហើយបានខ្ញុំលើកឡើងថាប្រសិនបើលោកអ្នកមិនលោកអ្នកមិនស្ដាប់មិនតន់ឬក៏លោកអ្នកនៅមានចងល់លោកអ្នកនាងអាច leave comment ចូលមកក្នុង page របស់ Choronai Healthcare ក៏ដូចជាក្នុង Facebook account ដែលខ្ញុំ share ទៅហ្នឹងលោកអ្នកអាច comment បានហើយខ្ញុំនឹងឆ្លើយតបបាទលោកអ្នកនៅពេលដែលយើងបញ្ចប់ទៅហើយលេខទូរស័ព្ទផ្ទាល់ខ្លួនរបស់ខ្ញុំបាទក៏មានដែរនៅក្នុង page Choronai Healthcare បាទលោកអ្នកនាងវាយទៅឃើញហើយបាទហើយឃើញលេខទូរស័ព្ទផ្ទាល់ខ្លួនខ្ញុំ3ខ្សែនៅទីនោះលោកអ្នកអាចអញ្ជើញ call មកបានប្រសិនបើលោកនាងអត់ចង់សរសេរហើយចង់ call មកពីគ្រូអំពីបញ្ហាសុខភាពមិនមែនតែជំងឺរលាកថ្លើមប្រភេទ B នេះទេបាទជំងឺអ្វីក៏ដោយអាច call មកភ្លាមបាទប្រឹក្សាភ្លាមខ្ញុំស្វាគមន៍ជានិច្ចបាទមិនថាមិត្តភ័ក្តិមិនថាអ្នកដែលស្គាល់មិនស្គាល់អីទាំងអស់បាទអាចអញ្ជើញបានហើយមិនគិតប្រាក់ទេបាទមិនគិតប្រាក់ទេគឺធ្វើឡើងពីបេះដូងបាទដោយ free បាទព្រីជូនមកខ្ញុំយល់ថាពិបាកណាស់ក្នុងការទៅអង្គុយស្ដាប់គ្រូពេទ្យឬក៏វេជ្ជបណ្ឌិតគាត់ប្រឹក្សាយើងឲ្យបានរយៈពេលយូរបែបនេះគឺអត់ងាយទេបាទយើងចំណាយពេលយើងចំណាយប្រាក់ច្រើន
hay bị khá bởi dương từ cái bữa tết group bed quạt mình che phía xa dương quạt bật xa dương và chia phía xa bỏ được tết được cho nên dương lòng cặp nhẹ bỏ prai vì ai bật bóng khá mình đôi dương dương không ai khi ấy dương snap khi mà dương được che khi và đòi ba bạch đồ ngồi chồng hò hay cầm cất tháng khi ông thua nick đầm bay tiêm ti ấy nên khi ông bật miền tây và khi ông bật miền tây khi ông chồng này pel chan chiêm pẹt cả đà chi vật nick đầm bay tai lẽ bong cục bạc vàng và lúc này tôi lọc khương khi ông được nông sản đi vật trụ tu tu mùi chùm môn có lo màu và sản đi vật trụ có khi ông bàn thư có lo màu chả ơn tệ tôi nâng bà nhà sau có phía miệng đá tì rội nâng hỏi và nâng hỏi khi ông bàn thế này vật trụ được nông cam vị thi lại tệ tôi nâng sau có phía đá đá được nông phê cho này hay là khé rồi có Facebook account khi ông bàn nâng chẳng hay hòn đá cứ nâng tại chui lúc này cục ที่กลายกรุ๊ปเปอร์เรียบแบบโปรดักต์เลยตุลทรัพย์นั่งให้มันทายยุบไงดิคอร์มาบ้านมีนอสอนบัตรจืดพิมพ์ยังห้อยกับพิมพ์บานปรับปลอดโยบอลทายยืมแต่ถือไม่ได้แต่ไม่ช่วยดอสไลปัญหามุ่ยครีหรือว่ายืมเราไปได้ยืมมีนปัญหาสกปรกมันตอนบัตรนี่จิตตะจัดในพิมพ์ก็ส่งกรุ๊ปเปอร์เรียบดอลกรมกรุ๊ปเปอร์ยืมต้องออกได้ส่งเมตาทุกอย่างนะช่วยบางแบบดวงบัตรตัวใบจะยืมระวังอย่างนั้นก็ได้ตัวใบจะยืมมีนกระทากามีมันมีเยอะไม่ก็ได้บัตรช่วยทั้งโปรธายืมที่bởi vì mình tên xâm rạp này chứ ngươi thì hầu dương chỉ tiêu đà và chân tiêu đà ru hãy phụ quát tầm đó lưu prong ca phát quát ọt đăng ấy tê quát kết thầy dương nó chỉ tiêu đà hay chẳng dương tao thật thua ở chật nó ở đôi tiêu đà nâng lọ hay và thưa ban phần ná nâng tam lập tập hiệp bỏ phụ dương phần tay cũng áo ý kì tha dương rụp chỉ tiêu đà phần tay chật dương chỉ phải và chẳng là nâng vì đại dương ná chong mình chong có cung ở sạp bị khí thế qua ấy vì chậm đất bà cồng dương sạp mà có phụ và cùng cụ bệt ấy nâng bà chẳng ai dương sẽ lắp đôi khi còn tha dương nôm dọc nợ khiếp sẽ mọt trong nâng bạch đồn rồi bà dương kết tử dụng rồi bà dương tâu cho mùi nửa bê trong bằng phót để chỉ vật rồi bà dương nâng lọ chiêng dương tâu đòi khiếp mùa mòn bà tô mình nọ pinh khá nông áo rá nè bà chấm có đôi khi đấy vì mình ai chứ luôn nơi bàn đò tâu của màn đây bà dương ở bây đi ở hơi nó bà chẳng đam nhà phần năng ok à lấy dương chôn bỏ tiền trong bà thiên đã bỏ rồi bà dương thì dương phí ở chung ngữ rồi địa thám và phải đi mấy lúc này bạn đang ấy là vì cả ta chùm lòng là bỏ mía cứ bị chóng bạc nằm và bị chóng ta mà dễ chiếm và ta mà dễ tập ấn hay bị chóng bị bật đáy tàu cốn và ta mà dễ chiếm đáy ở đằng chẳng bà sân chi dương và bà sân chi dương thơ mách ai bài kỳ bỏ dương này hoặc miền dương ngọt nẹ tốt nẹ miền đạch lót hay ta chôn máu ná vì có chập đám lụt lọt và cái expose xuống nó không nóng luôn dương nằm bấy cũng rít ảnh tế phôn rồi bỏ virus này đặc nông khuôn dưỡng hay bản tay xâm rạp mê rốt năng bà hai chỉ ngon liệt thay chồng bà sân là một chùl một chư một đáy côl hay một mẹ hay mà một mẹ tiết tại vì chồng ngon đó mà khi ông chúng ta virus hepatitis B này bà bí rốt nơi kháu khuôn rồi bỏ mình đúng bên đâu nâng ốc bà co bên đâu nâng mà chùl chạc thăng năm nâng làm co phục mọt nâng chạc đỏ thông minh nâng ấy lắm và chỉ tụi tớ mình sau chỉ miền nẹt đại quạt phải trả đó thằng mình rùm khê đây phần tai phê khá côn dương quạt ọt đăng thì dương miền tốc côn dương quạt ọt đăng quạt tây do đăng quạt đăng tập bọn này quạt phải đại ai chó nữa chẳng virus nó ban phẩm án virus hepatitis B này virus nó outside of human body cứ vì nó được dạp phê 7 day 1 week và 7 day 1 week tại vì ai virus nó ban vì ai chó từ nẹt đó tây ban tiệt chẳng dừng cần mới là dạp về làm pi thế ngay cái đầu khuôn mình lúc về luôn nơi bán cứ việc tròn khăn á đang tròn khăn á đồ nẹp bạn chẳng hay mùi sập đá được làm pi thế ngay dạp về dù đá để dừng về khác dừng phải khuôn bắt ta hơi mình đang kiểu bỏ nẹp na thì chẳng dừng từ phải giặt và personal use rồi có cái hơi thở personal hygiene rồi dừng cứ dừng từ tới rẽ xa tục sản phẩm phải khuôn ai mình men tham ăn để dùng thế rồi dừng trong bằng cá khuôn dừng đi cầm ói tròn luôn bị kế nên tròn bị dừng từ kỳ bình nó bạn ở cùng chẳng mấy lúc này bạn đang thấy nó bạn ở trong người đang bị sòng tam bạc mạch bạc mạch nhé hepatitis B ở lỡ dương chôn mò chúng nói chúng khăn mùi tiệt thang đồ na đã chỉ nhẹ sòng chúng người đi ta ta cặp phải chôm sòng chúng người đi khăn chuyện gì nó hãy bởi sân thì bị sòng hơi đó vì đang bị vọt tới bạc mạch ở lỡ dương tầng chúng nói chúng khăn mùi tiệt cứ nhẹ đã sòng nhẹ đã phải chôm chúng mùi đang chúng người hepatitis B này khăn chuyện gì cứ khmer cả infant và infant nó cứ tiêu ruộng khmer nhé nè và ayu bị cao rồi hốt đào cầm bầm mùi chăn ấm và sân chia khmer như cái tiêu ruộng ayu cầm bầm mùi chăn ấm cứ miên hai nếp hơi cúp na không cá chlon chung ngư liệt làm bầm hơi bì đi và hơi viên nâng vì water rock chung ngư làm rầy chronic tầm rồi và
từ chronic ấy, từ chronic hepatitis B và nó không luôn quật long lại mình nên tham gia chịu vật robot quật này chẳng hay và dặn tới sản phẩm khemin và tăng bị cắt rồi hút đó trong ảnh dụ phạm cho nằm chẳng nghe cho lòng mệnh tên và hai cả để cho lòng tư khemin nắng cứ vì miên ọc ca thưa khemin nắng ai vì vật tư chuyên nhẹ chúng ngư ra mà ráy nếu chúng ngư rửa liệt thảm và phết bí rồi bỏ dương này ai chẳng nói dương và giặt quyền khuyên nó cũng ai vì tàu bạc bò tàu liên rồi bỏ hạt bò đại dương một lúc thông một phê khác một lúc thông khác ọt đăng thật luôn ai cả chúng ngư rửa liệt thảm và phết bí tế và nâu bò tế ở trong chú bạc thả phụ quát đăng luôn ai cục này phía chẳng mà mình thả cục tế phía chẳng ai thả cao sập phía rồi bằng tay bằng nơi sọc không ai dương khi ông thả đăng và hai chia mà phê được giảm sập phía rồi tế đại khuôn dương đăng thai dương ai miền tục viral rồi có mê rô liệt thả lan rộp đi bà vì bố dương mình sau để dũng thuê tay đồng bày rộng mơ mê rộp đi phía chán mình sau thuê tay rộng mơ mê rộp đi to tầm nhiên chẳng hơi xe hai từ thuê tay bàn lạc tập hoa chánh máu khơi ô với chú miền ấy chỉ đảm này ngay chẳng lúc nè cả nà dương ọt đắng dương nghe chùm lòng tự nẹp xe nha chẳng bà xâm chí dương miền cả xong say dương ruột nâng chùm bùi xâm mạch chợp dương miền nè tục mê rộp lắm dương cua tay từ thư tay đồng bày ở đằng nó và chẳng nâng hay cả ta cho lòng khẳng chứng kế cứ tì ruộng cụ ma đại miền này bị ca rồi hút ở cỏng và mùi cho năm và hai bà sân chứ chó bà lưu nâng với dương cho lòng ngọt và bà sân bà dụ chập đi bà mùi cho năm lại tử và đó là đó và đó là một bình với nhé đó và đi cho lòng đôi khi nè mẹ nó cho lòng đi có phần tay nữ bê đầy riêng cài rồi bao dương đi vì thông vì thoát vì mòn muôn á và khuôn dương cái immune cell là bao dương mà con cá pi là bao dương kháng vì nghe nâng fight again mà này thao vì phải chăn chỉ mũi nâng mê rục virus đi bàn vì cầm chặt chân vì khuôn dương bàn chẳng ai lúc này ai chung ngó thế tha hạt ấy bàn chìa nẹ khla mình đai tự chạm tham bằng cá chúng ngư rồi địa tham prophet bị đi tê hạt ấy ban cột từ ta chiếm cột từ khơi miến ông thi bà đi thì ông thi bà đi rồi ông thi cò và ông thi bà đi có bán vì sao ông lấy ông thi cò và vì sao bán chẳng hạt ấy ban chi dương khơi ông thi cò rồi ông thi bà đi đi nơi không luôn dương bởi dương ở đây ban trả tê nu hai mình chạy dạng cho bác thai dương thlop chlong virus hepatitis B ni pê na mùi bà có lo màu hay nó bị đại dương bàn chlong hơi khuôn dương đi vì ở tục ở mê rộng nâng ai gửi tì bố dương miên sẽ mặt tập hiệp cực còn miên ở vụt dụt tập hôn cực còn không khuôn nè bởi dương nè khăn vì này thầy khuôn dương đi ở chỉ nè chuộng bà rây ở chỉ nè nhiên thân nằm ở chỉ nè khá chẳng người ra mà rây xinh xế khuôn dương nâng khăn em nhớ như khăn chẳng vì vậy ở mê rộng đại châu màu nâng ai khai tư chia bà phôn ca phía dương ở thầu và chẳng dương dương chân nè bìa và chẳng ấy dương có miếng ông tí bà đi rồi ông tí có đấy nó không khuôn dưới đó dưới mình chăm bạch trả tỷ vì vậy bà đi mình mến ở lúc nẹ tôi chùm lo mà đã khuôn ai thảo tích tiết việc cả ông tí có được ông tí bà đi tê mình mến chẳng thể trong dưới tha rồi sân bà dương miên với lưu phí và mùi cho năm là ông tự ở đó lắm bà hay mà tôi có phiếp là ông muốn bà dương xóng vì ọt nghe thư ở dưới bàn thì dương nâng cục cổ rộng việc bàn hay nẹ đã chắc chắc hơi rồi là ngay đi miên virus nó không khuôn dương ra mà đó cứ bình chạy tha dương thu lọc cho lõng tí cổ mà đập hiệp nữa vì tôi đó có mà dụng mùi cho nằm màu mà lại mà cái này dương cho lõng chân máu luôn dương là tôi dương ở miền tham mà bố ở miền cái hàng là bố con immune cell bao dương mà ở ai fight again cho mùi nâng virus bán chẳng biết có thư ở dương khai tự chiên nhạc cho người làm ra ngoài rồi hôn mùi chi vật bao dương năng và nâng hơi chỉ mùi là hẹt nó là lúc này nên bạn đang hơi mạnh tha cái mấy bị ảnh dụng bị cao rồi hút ở trong mùi chân ám cứ miên cao bởi chôm khăn ná và chung mùi này cao chlong virus và phết hepatitis B đi nó và chẳng hãy bàn đi rõ thẳng hiệp bàn cả đôi chí ông ca sau cơ phía bị phục lộ ảnh lâu đi cứ dường miên hai dường miên đời xa tại tra nè tục mê rộp rồi điện thoại và phết đi chắc ra hơn bên tên và cho mình dây bị tu lệ tế bên tay tam ở bài ca mùi mũi là không phải tìm mùi mũi nắng nên phải tìm khá và sân đẹp mình chẳng nắng cho lòng bấy bấy nẹ miền mà nẹ hơi để cho lòng mà chẳng dừng rộp thế mà tiền dừng miền mà nẹ mà chẳng là nắng và
mùi trong chùm nón bay nhẹ đã ai chlong hơi và nhẹ khá lắc và tê khá lắc miên đó từ khăn chùm nón đọc nhẹ miên đó từ phạm buồn và để ai chlong đài chẳng ấy bàn chi ông ca sau cổ phía bị phục lố và rụp rùm khá nha hạ ca khá nha cho mùi bà tê đã miên cả ốc này vô chết xa lo lo nắng và phá lật bàn vaccine và vaccine là em nhu nắng dù mò chạc ôi khmênh khmênh chẳng bàn xong ôi lông nẹ niêng đã miên tê phú hấp từ từ xâm ra nơi mà đồ sọc gặp hiếp đại bàn cầm nọt đòi mà tì sọc khá phí bà khá như mùi đi mùi và rư phò cơ xuống sọc khá bà nâng nâng từ mà tì bê tầm nóng đầm bây quên đã côn nâng bà xôn hai phliêm cứ tới tại chặn thân bằng ca phliêm bằng ca ấy kế bằng ca chùm ngư rửa điện thảm bà phê mì ni phliêm đầm bây ai luôn kế miên là tập hiếp tục tôl chùm mùi mê rộng nắng hơi ọt ai chlong mau khai tới chuyện này chùm ngư làm rai tì mà chẳng ní còn là chia cũng nứt mùi thế đại khi ông trong vòng phò hội luôn này nếu praseva mình đôi sọc phía rồi co mình tì pet đại luôn này nếu trời ca samra bột và lần ấy dương miền ốp co ốp tì ấy chán samra chui này đại chlong thề lên hay cứ pet phải chăm ca tì group group màu thầm ó nằm đôi sọc phía miền tụ bây chỉ dương đỏ khá từ bị dột chùm mùi covid cả đời mà chẳng dương nơi thầm miền này triềm tì nó mà cầm ao dương từ thầm ra côn tam tiệt tam ấy hay thầm rom bàn chạy chúng cá bị dương pì đó và vô cả chạy vaccine rồi có chạy như ní và sân chỉ khuôn dương tròn hơi hơi dương từ chạy bị khói á ắt bàn phò lại tì ắt bàn phò lại tì mà đây cũng bẹt khá còn trẻ tháng ắt ấy tì bị ngay cả bàn đây mà nhà đường tham mình ấy tì nắng là nắng rương và quạt tì quạt ắt miền thì địa dương tì và dù đó cả phim cứ chạm phim tầm đó và cả phim cứ chạm phim tầm đó nếu bê đài mê rộp nắng mình toán chỗ được nông khuôn tỷ rộ và hài dễ chồng hot còn chân lượng nhẹ bàn bàn đập cho lan hai nó nơi bì nhẹ nà khá đài cho lòng chùm ngư năng và hai chùm ngư đi đó bảo việc cho lòng chỗ nông khuôn dưỡng đó vì miên cái hai tha ý kế hả lẽ cả nạn chủng ngư bảo viết khóc khóc nia tiệt và vì miên cái hao bảo viết long châu tứ vì miên lẽ cả nạn cái hao ruồi sào và chủng ngư nó bị long châu bê khá vì thưa ở dương nó miên là cà rạ ruồi sào tam đòn cái acute và chủng đang không ai hao xảy thế là đang hao ruồi sào nữa và acute và chẳng bà sinh bị châu trong khuôn dương hay lẽ đà từ ban miền hồn vay và hà từ bộ nước ai đăng khuôn đại về khá là vì à đẹp nạ suy sáu à nâng cái hào thà rồi dẹp về suy sáu nó cứ khá rong của mùi khai nghe này à dương chập bị tròn rồi hôn đòi của mùi khai à nâng cái rộp thá chúng ngữ rồi địa thalam của phê biến suy sáu đại vì miền à cá rạ khá khá à nâng bạn thì kết xong nâng chìm riệp chun nơi cả lại à cá rạ nó và xâm chìm bị tròn à suy sáu chẳng ta dương miền à cá rạ mạch khá và chân tích tiết còn là đăng thà vì miền đồng nạc cao bảo việc bà sân chỉ vì chọn chập vì chọn đòi vào mùi khái ở nắng tròn vào mùi khái ở nắng khá tại vì chúng ngươi điện làm rủi sáu về bì nắng tại bảo việc hồ tới kế chặt tóc mía tới chía lẽ cả nạ làm rai hay chronic hay và chân khi bài chạy về tới chuyện trắng đồng bay kế sưu chụp nạc thân nạc vía hay nâng chia bà thái toàn vía và còn ở lỡ dương chôn màu chụp nạc thầm khăn mùi tiết nó mà dương bản đằng nó mình cụ ma cứ phải chôm một lần cho mùi nó cả cho lòng này cho ngứ hepatitis B virus này và hay và tốt tới dương từ riêng cho mùi khí tiết ông bị xa nhận xâm thầm và dây bị rương cả rạ rốt nâng rốt sang nhà rồi bỏ cho ngứ liệt làm bảo vệ bị này táo viêm miên ấy khá nó viêm miên ấy khá cả là lúc này ai dược từ kết bán tháng luôn chống và hai chìa hay cả về chuyện người nắng hay đăng và dừng từ tay chiêm bơ sẵn hay tay chiêm có từ rư nơi tivi sau đài tivi sau lúc cứ miền lẽ cả nạ song đá phong và có mọi từ pram tivi sau đài ọt song đá chúng cả lật tập phong bao dương để bàn máu anh chị cả sùng nôm bột bọc thế hay sau người ta dùng vô là chia sấy chụp bộ bằng phun dương để para miền một là bò một bò chim này thường bằng tivi phía sau đấy nắng khi một bàn bài phá thì ta nhóm chọn ôi lực thực chất ở bóng phôn dưỡng từ rộng là tập hồn để xong đá trong trái hư rộng tivi phía sau đã miền mà xin rư có tivi phía sau đã bị xong đá bàn dương vô là tập hồn nắng mà ai evaluate bàn vì đầm lại bàn nó và chẳng dương xong xài chẳng dương đằng ở lớp dương tổ mứa cả tá
អាការៈនិងសញ្ញារបស់វាថាបើយើងកើតវាមានអីអីខ្លះដែលយើងអាចសង្ស័យថាបើសិនជាយើងឆ្លងជំងឺរលាកថ្លើមប្រភេទ B នេះចូលមកគេហៅថា Hepatitis B virus នេះកាលណាវាលោតវាផ្ទុកក្នុងខ្លួនយើងហើយតើយើងមានអាការៈបែបម៉េចបាទទី1យើងអាចមានគ្រុនក្តៅហើយខ្លួនយើងនេះចាប់ផ្ដើមមានអាការៈគ្រុនក្តៅបាទប៉ុន្តែមិនមែនគ្រុនក្តៅដូចគ្រុនចាញ់ដូចគ្រុនពោះវៀនអីទេបាទមានគ្រុនក្តៅស្ទីងបាទឡើងហើយចុះមកវិញឡើងចុះមកវិញបាទមានន័យថាវាឡើងដល់39កន្លះជួនកាលវាចុះមកវិញដូចជាជំងឺផ្ដាសាយអីធម្មតាចឹងប៉ុន្តែនៅពេលដែលវាឡើងចុះក្នុងរយៈពេល1ហើយយើងនៅមានអាការៈផ្សេងទៀតដែលយើងអាចសង្កេតទី1គឺយើងអត់ឃ្លានអាហារណាបើសិនវាផ្ទុកចូលក្នុងខ្លួនយើងអត់ឃ្លានអាហារទេបាទធ្វើឲ្យយើងអត់ឃ្លានតែហ្មងបាទទី2វាទៅធ្វើមិនទៀតវាធ្វើឲ្យយើង fitness គឺយើងអស់កម្លាំងអស់កម្លាំងខ្លាំងបាទកាលណាយើងអត់ឃ្លានអាហារវាអស់បាត់ហើយប៉ុន្តែយើងដោយសារយើងបាត់បង់ជាតិទឹកដោយសារយើងមានអាការៈគ្រុនក្តៅយើងមានអីទៀតវាបាត់បង់ជាទឹកមួយចំណែកយើងអត់ញ៉ាំមួយចំណែកតែអស់កម្លាំងហ្នឹងវាទាញយើងទៅហើយទាំងអស់នេះមិនមែនជំងឺទេណាគឺវាជាសញ្ញាសម្ធំគឺវាជាអាការៈរបស់ជំងឺរលាកថ្លើមប្រភេទ B នេះមិនទាន់អស់ទេនៅមានទៀតបាទវាធ្វើឲ្យយើងរមូលពោះវាធ្វើឲ្យយើងក្អួតចង្អោវាធ្វើឲ្យយើងមានទឹកនោមបាទពណ៌ទឹកនោមគោបាទពណ៌កម៉ៅបាទមកខាន់តាប់នេះគឺពណ៌កម៉ៅបាទទឹកនោមរបស់យើងបាទអញ្ចឹងមានច្រើនទៀតបាទប៉ុន្តែអាការៈប៉ុណ្ណឹងលោកអ្នកនាងអាចសន្និដ្ឋានបានថាយើងអាចមានឆ្លងជំងឺរលាកថ្លើមប្រភេទ B ហើយអញ្ចឹងយើងចាំបាច់ត្រូវតែធ្វើតេស្តដើម្បីរកមើលណោះបាទអញ្ចឹងជំងឺរលាកថ្លើមប្រភេទ B ពេលដែលវាឆ្លងមកអាការៈរបស់វាមានរំលឹកម្ដងទៀតណោះមានច្រើនបាទមានអស់កម្លាំងមិនឃ្លានអាហាររមូលពោះក្អួតចង្អោទឹកនោមពណ៌កម៉ៅបាទអរគុណឥឡូវយើងទៅមួយទៀតមានអ្នកខ្លះប្រហែលជាឆ្ងល់ហើយថាជំងឺនេះអ្នកដែលកំពុងជាពិសេសគឺអ្នកដែលកំពុងតែកើតជំងឺនេះព្យាបាលជាអត់ណោះខ្ញុំលើសូរថាលោកគ្រូខ្មែរថាអូលាកថ្លើមនឹងព្យាបាលមួយឆ្នាំជា2ឆ្នាំជាខ្ញុំលើសូរថាគ្រូប៉ែថាឲ្យលេបថ្នាំនេះវ៉ៃតាមីននេះបាទអីអីចឹងបាទមានច្រើនបាទតើជំងឺនេះព្យាបាលជាអត់ណោះចង់ដឹងណាឥឡូវយើងចូលទៅដល់ចំណុចព្យាបាលហើយបាទដោយសារតែម៉ោងពេលរបស់យើងក៏វាចេះតែរំកិលទៅមុខបាទខ្ញុំមិនបងអង្គទេចេះតែទៅហើយហើយអ្នកដែលចង់ comment គឺ leave comment ទុកនឹងចុះបាទខ្ញុំនឹងឆ្លើយតបនៅពេលដែលខ្ញុំ live ចប់ហើយសម្រាប់លោកអ្នកដែលចង់បានប្រធានបទថ្មីថ្មីបាទអាច comment ឬក៏ leave ទុកនឹងចុះបាទខ្ញុំនឹងរៀបចំប្រធានបទទៅតាមសំណូមពររបស់លោកអ្នកកំពុងតែទស្សនានឹងស្ដាប់នៅក្នុងកម្មវិធី live តនេះបាទអញ្ចឹងហើយយើងមកដឹងជាមួយគ្នានៅវិធីព្យាបាលជំងឺ hepatitis B តើយើងអាចព្យាបាលបានអត់បាទដល់ចំណុចព្យាបាលនេះខ្ញុំសូមជម្រាបជូនលោកអ្នកណាថាជំងឺរលាកថ្លើមប្រភេទ B នេះវាបង្កឡើងដោយសារ virus hepatitis B បាទជំងឺនេះគឺភាសាអង់គ្លេសគេថា there is no cureគឺមិនអាចព្យាបាលបានទេជំងឺនេះគឺព្យាបាលអត់បានទេតែចុះមិនបានគូពេទ្យមួយចំនួនប្រកាសថាព្យាបាលតាមពិតអាហ្នឹងយើងព្យាបាលមិនមែនតែបានទេយើងមានសិទ្ធិព្យាបាលទាំងអស់ប៉ុន្តែឲ្យព្យាបាលឲ្យជោគជ័យនឹងអត់ទេយើងអ្វីដែលយើងកំពុងតែព្យាបាលដោយយើងប្រើប្រពួកគេហៅ antiviral medication ណាបាទប្រពួកថ្នាំប្រឆាំងនឹង virus នេះបាទពួកនេះយើងគ្រាន់តែប្រើវាសម្រាប់ទៅគ្រប់គ្រងមេរោគបាទកុំឲ្យវាធ្វើសកម្មភាពបំបែកខ្លួនឬក៏លូតលាស់ច្រើននៅក្នុងខ្លួនយើងនៅក្នុងខ្លួនយើងនៅក្នុងថ្លើមយើងទេហើយទី2យើងអាចប្រើពពួកហ្នឹងលាយជាមួយនឹងពពួក multivitamin ដែលពពួកនេះទាំងអស់គឺគេប្រើវាដើម្បីអីដើម្បីឲ្យថ្លើមយើងសម្រាកដើម្បីឲ្យថ្លើមយើងមានវីតាមីនគ្រប់គ្រាន់ណាមិនចាំបាច់ទៅបំបែកយកពីអាហារខ្លាំងពេកព្រោះថ្លើមយើងកំពុងតែឈឺដូច្នេះវាជួយឲ្យថ្លើមនឹងមានមុខងារល្អអាការព្យាបាលដោយប្រើពពួក antiviral medication និងប្រើពពួក multivitamin នេះគឺដើម្បីតែជួយ support ជួយទៅថែទាំថ្លើមរបស់យើងនិងមុខងារថ្លើមរបស់យើងនឹងការ liver function នឹងឲ្យវាដំណើរការល្អបញ្ជាហើយនិភ័យកុំឲ្យវាកើតទៅជាក្រើមកោសិកាថ្លើម
nâng vi vi vọt từ từ ca từ chia cirrhosis và từ chia cần phám hai vía nâng từ chia thì cái thi tập mà cắt cắt phụ thông chẳng cả na nẹt đà làm rai du men tén dương khơi phụ quật đội nẹt tròn từ lấy miền nẹt khác không tiền dọc phải phải dọc thì cả cả thi tập này tháo phụ thông bổn buồn cho năm phụ thông đọc cho năm ấy mình toàn cả là bay dọc phải dọc ấy xem tiền đó mà nắng vì miền tràn mà là rừng nắng tại khi ông chồng dây thanh ở phía na đã làm dương vì khôi một nghề là buồn lại vì tàu chia scarring và tàu chia cớm hay vì tàu chia cirrhosis nếu bây giờ vì tàu cirrhosis á dương ai tiếp à lại cua dương trong cho ông chồng đi khám sẽ đam đến là luôn nè bà dương tiếp tấu đôi đồng thmo đôi dương dọc đồng ắt ấy tự đạn nữa trong cho ông chồng đi khám sẽ đam dương chân bà dương scott tới bậc pet dương chậm đắng là thả nẹt sóc còn ai sẽ cọt cọt đắng đây bạn đọc về thông hay bạn đăng chẳng nói về đại dương sẵn cọt đầy chỗ tới dương đừng khơi được đồng thông mọi mũi nếu còn lại nằm trong chân chùm ní này càng sẽ đám ra được nữa đó mà bây giờ sẵn cọt tới khơi rừng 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 được đồng thông mò hãy đấy bằng rừng của anh chị tiên tăng rồi bỏ thả hãy bị chập đám thật lệ cái hào thà epatos plenomegaly nó bị thật lệ thông ọc mà tăng thả tăng thả lạm tăng bệnh tăng đá cái năng phạt bị cạt chẳng bị tâu thông ọc chẳng bị thật lệ cho màu chẳng nói về đại dương sẵn cọt khơi rừng đổi xa tại thả lạm rồi bỏ dưới trở bán phê lệ và ra chơi rừng đôi dương do làm chuốc làm cu ấy tôi ngầu chẳng mà tôi ngầu vì ở chán dương đắng cái làm vì dương ở toàn ngầu vì nó tuần vì dương ngầu chán dương mà đã hàn nửa chiều nhé mà khai mới như khinh sạch nghĩa là rừng bản chất nó phê đại dương cắt cirrhosis cứ rừng chẳng nó không phù chiều nè hay nó không phê đại vì rừng chẳng tao vì miền ấy cắt là vì pro nó không làm chiều rồi tập bá và robot mà đúng hay miền sẽ say chim và chuốc kia cho nó nặng là không nặng và đại làm phương metabolis bằng bài do xài chuyện trăm sinh sinh bằng chun từ tam cho xài chiêm tiền núc bằng như ta ao riêng cái prapra nắng hai vì miên sắc vì miên chiêm vừa rút nó không làm gì ấy và đôi bây giờ gì thì cường dún với đôi lan chẳng và rút dún chẳng gì khơi rút dún miên tập quan tất đó nó không mà xin còn thả đáy nhưng mà đáy tập quan đang cái đó và ở miên tập quan tất rút chẳng thế cứ như kẻ ngày vì ở tầng một đôi thì hai bộ phận tất vì tàu từ chia ban đầu gọi là thùng tập nó và nhẹ chỉ một dân đằng ấy vấn đề là sân bà thùng tập lan rồi có à quan từ vô nó bị tia bây giờ mạch cứ bị tu thùng tập đằng ấy hai vị thi tập mọi đầy hãy làm như tập làm cầm đáo kén rồi lột rồi có chạy tầm lò ròn cái lại tự đàm muốn lột đôi cái này nơi bên nào đại dương tham dương chập đàm rừng ó một người bảo phải rừng ó việc kịp mà việc kịp chóp à thật sai chiêm tôi tại vì chóp đã rút chả ra cho bình nhắn vì kịp chóp thì ngọ nếu bây giờ vì kịp chóp vì thương mạch vì chả ra cho tất rút cho mặt bàn và thật chiêm ấy rút cho mặt bàn được chứ này tất nâng với tên à vì chả đạch hát rồi tại chiếp chôn tập nóng sau đó bùa gà phê rít thần nào nhờ chẳng nếu bây giờ vì chôn tập phê rít thần niêm nắng vì chả phát đám bao mà bùa nóng thông là một ngày tích một ngày tích một ngày tích một ngày tích sạch bởi dương chả phát đám xe lê tư hỏi vì cho phần scom riêng tàu buôn xe tàu tăng tấn nông hái cho người tiệt tật được hào thả sai thì sẽ việc cắt làng hái sai thì sẽ cứ việc cắt bạc nắng là bên lúc cứ dương mình miên ở vây tàu chuối thế vì ó về tha lập tập tiếp group pet có mình ai crew ấy có mình ai đây đấy nên là khác cột chạm bạch cột sùi ấy cho miên này khác buôn thông hay mạch cột chiều bên nhà nắng với rương xây mùi tiệt mà khi ông nắng dê ngày nào mùi mình đây ở rương tha hepatitis hái việc cắt tới chi cirrhosis hay vì tàu chuyện chẳng cứ mình ai to tại sao bạn mình ai to tại sao và lúc ra tại vì miên bản nhà mình men tại vì mau tập pi virus vì mau pi rương anh xem tiệt hay vì có ai đi vọt tàu chia bột thalam vì ai đi vọt tàu chia cái liver carcinoma và mahari thalam mới sẽ đàn phòng mà nó bị để thalam bị khôi mục nghĩa vì nó bị vọt tàu chẳng mỏng và dù là thằng ở kia hay chừng người ní nên là tháp chia ba ba này nó có tha tới bên tai, tầm lập nhóm đại chỉ nét sắc xá và chỉ với chậm đợt mình nét mà rút đại nhóm chìm điệp chun nộp tiền đấy cứ nhóm đi dây tha chìm người thà mình ai chia bài bản thì virus hepatitis B đấy cứ mình ai chia bài bản thì đời xa tại về đại việt khai từ chia làm lại hỡi dương miền tại prapra năm antiviral medication phụ multivitamin đầm bay chia ba vi nâng prà và phụ supplement môi trường luôn đầm bay sầm a và phụ cái hạt toxic ấy và chiết phun đầm biên được non thải và phụ trong sầm nà đó và vì lãng phụ dương prà vi và
dương miên và bộ liver support bộ ấy năng ấy để vì chui dương ấy vì sầm ạt trong sầm này ó mà vì làm tới cả mọi một nghiệp bộ là một việc cần là kháng vì sầm ạt gamma chi ti ở ó vì sầm ạt kri ở ó vì ở khuôn dương ó chỉ bộ mà bái hai dương pra multivitamin ấy đầm bay chui làm dương ở vì miên miên cả một nghiệp là ó nên vì sầm ra mình thưa cả thốn chẳng tới vì chui ở dương ruột bàn vú chung muối nắng cạp tóc miro liệt làm một hết bị này ai mình ai ở vì ở thế tụi bây giờ giờ khai thì chia làm rải hay cứ giờ tự riêng ruột cho mùi vị mùi chuột vật bao nhiêu chẳng những tất cả pratham tất cả chuột doctor đầm bay ở vị trí mình đất đầm bay prasa yo bò rô hút nó về để khuôn dương miên cả prai prul bẹp này bẹp nu giờ tự tóm trong này ấy mình tự chất dương này tự đo nằm mà chẳng cùng ơi chung ngò thắng mình có kỳ tháp chia ba ban bàn tay mình mềm chia ba loại chia thì cứ dương miền này ta control bạn dương control là cái ta control là bỏ miền này ta dương group grown à miền ruộng nông bàn phần tái mình ai ở chia thì mình ai ở chia thì và miền tập mũi thế cứ em dùng nó bao nhiêu nó quay và hà vì ở bia khai từ ở từ hai việc bắt cá ông ti bà đi bán ông ti cò bán cứ dương cho nên hạ nông bàn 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 chẳng bà sân chỉ viên đâu tập miền là nông cùn dương tụ bây dương prà tham đại từ group grown vì ở bia khai thì chia quarantine cái đói có biết đâu ta miền vọt ta miền là không khuôn dưỡng chẳng mình hào thạp chia ba thế mà thì thật đi snow cure mà này thầm mình ai chia ba thế còn tái dưỡng ai treatment về bản group grown về bản bà chung người đi bà chẳng thể chọn chạm nó từng ngọt kia chẳng ngạc chia ba nó mình men đại dương khuôn prà tham nó mình men chia cá từ chua thế bà từ chia ba thế nó bà lấy dương chồng hot dương tư chúng nói tầm khăn mối thiết nó và to bị dương đăng thà chúng người đi cứ chia bàn mình chia tế mà dương trâu tài hay dương bị giặt luôn dương có mọi chlon hay dương thay to dương rồi đầy cụ bậc sai dụ bol mà chia với chậm đất đầy dương squal chip snat chia với chậm đất bị chạm cua xa rư có lục nè ai tẹt to mặc cho mà tam phê cho này hay kẹt vào dương đại chúng miền tu sập nó không nắng bản lề bay sải và chặt tục thạc chúng chia nẹp rất xa mà rút xong rạp cửa xa lúc nẹ có bàn đáy và mình kết phạm tế mà chẳng suy riêng những xóa cùng nó mà khó mà cho và hai tôi phải giặt của dương đang ngay thà chúng người đi vì chia khiết tờ cò lẹ mục mình bàn bằng hai nhà vầy thế bàn tay vì xâm lập dương tích mà đoàn tích mà đoàn tích mà đoàn rồi hô tôi đã dương xâm lập và dương ọ phạm ọ bê bê lì ọ sọc cọp hiếp ọ dụ rồi hô tờ mà chẳng vì nó đụt đọt vào đấy đọt tôi là ọ đoàn của tôi mong tờ mà chẳng vì sợ hào đá nè bà à côn ở lấy dương màu snap nư chúng nói mấy dương snap vì vì thì chia bà là thà dương ở ai chia bà bán người ta dương ai cột cột mì rột bàn à hay rồi năng chung vì vậy ở lấy dương mà thứ mấy năm bay cầm ao dương cả bảo vì sợ hào bẹp năng bảo vì cứ thân nặng bẹp năng và thì dương tự bây giờ mày nè đây mình toàn cá trâu cá pia khuôn bẹp mấy nè đây cá hơi trâu ruộng lâu chung vì vậy đói rẻ xa sau có phiền bẹp mấy anh ấy chỉ chụp nói tầm khả năng đã được nhận điện hai tám đan và to từ đi bạn chẳng vì thi cà phê chúng người được địa thang và phê bí ní miền tròn bạn bằng gì tới mà dục nít con gì mình cho ngon đây bằng tay mình ăn gì tầng ở thì sẵn khai lúc này ai sẽ đập bán vô cái thứ bán có và xa hỏi xâm lập lúc này toàn bạn chẳng tìm mùi nè đây mình toàn cá rồi nè đại ca hỏi đó từ bây giờ mình tới là riêng chấm này hà và chấm này hà hút chọc và cái à cả hút chọc là bao nhiêu có biết thưa ở dưới miền bảy hà đòi khai là bao nhiêu đây và mình chấm bài tận nhẹ đại ca thế nhẹ đại mình toàn ca cái đó phần sân bây giờ hút chọc mình bây giờ có thưa ở khai là bao nhiêu nữa hàng giảm bị liver giảm bị cứ bị cứu thân đòi khai là hơi cái tụng rom tại dương nhiên chấm ngữ khai là tiệt tá khai là bao nhiêu rồi tụng ấy khai nó và bị cứu thân khai là và chắc là lúc ca hút chọc là bao nhiêu như từ thập bây giờ group kia tới và đôi đà lớn này và vừa tập lọt vào mình thì lớn luôn để niên còn là nhẹ lực là hành vinh tha nó phía đà cả xuống sau khá phí ba nó phía rì rõ thá phí ba ông ca sau có phía bị phục lô chạp đàn bỏ cá tha miên chung như Covid dương trâu pra mà dương trâu pra có liên đai dương trâu sống áp dương trâu ấy đến chiếc phía chăm đó lúc này nó khuyên bán phó này tí mùi chung như rịa ở sau miên này nó ở lâu ở sau miên này nà cả chung như rịa thế và tí pi chúng ngư đa sai thọ mật đa nó có ở sở biển và như vậy mà hãy chúng ngư dây rốn cứ chúng ngư xây xây như ở sau cá để sai dương chập đám thưa ở nam mai đứng ở bàn lò rồi thở hơi phra con phra má phra sabu liên sum áp group bài giao đang thở hơi đối với này hơi
nhi hai cứ chia lạc tập phó là bàn mọc bị cá thừa là mày còn tay xâm rạp rừng dương này đi dương chọn cà phía gồm ai cát chung như liệt lại một phép bí ní rư có dương thay tôm nẹ là chung như thay nó gồm ai vì vọt tôi thu bán như tôi thường mách thì mỗi cứ nhắm chung này hát đại viên sau có phim và chung này hát đại viên sau có phim từ cá cho lời à nâng cho lời tiết ạ ấy khác này chung này hát đại viên rộp thảo miền sau có phim miền chung này hát đại xa đại phát đoàn nơi thảm mà bố đại phát đoàn nơi สารจีดจำกรุบกรอนแต่ตอนนึงวิตามินดูจีพลายเชื้อดูจีบรรลัยได้บรรลัยพลายเชื้อแต่นู้คือจีโรบได้สะอาดมีในทาเหมือนมีอับจมูกถนำปูอับจมูกนั่งถนำสำหรับสัตว์ไอ้ที่หรือก็ดักถนำตั้งใบเดียสาคุณเพียบไอ้ที่จังอันดังเฮ้ยกี่เฮ้ยท้าจุดในฮะได้มีสกปรกมาจังยืนถึงออกนี้ยืนจำใบนะเต้าไทยตัวมาอะไรนั่งจีบนสันเนี่ยคลาสจองบานบรรลัยแต่มีวิตามินมีรายไอครุกรอนตามการในน้องคนไทยยังติงอยู่มันย้ำไปคลาสวิบบานตรำแต่วิตามินรายไอเต้วิบบานแต่งทนายโปรจูมากรุนเยอะรัดแต่เพื่อคลามยืนโคตรที่หลายทั้งยืนแต่ประหยัดเชื่อเรื่องอยู่มอเลียงสำอางในบานล้อไปคลาสกสิกรหนึ่งเนี่ยแต่ปลาปลาไม่อาจมีปัญหาขบขี้นี่อะไรนั้นนะกสิกรบางทนายบานแต่ปีไงบานไฟกัดอยู่ตะลุตะคลีนตะติงอยู่ตะย้ำเลี้ยงสะอาดมันสะอาดเลยคือโย่บรรลัยทอมชีดบรรลัยทอมชีดก็ย่ำเธอเวียยูชนามใครมาบันเย็นปัญหายืนอดดังท่าเอาไว้เจียวไว้นึงใครนึกจังอ้อยประหยัดได้บ้านจังย่ำอาหารดำเนียนสกปรกเพียบละอเนาะหายบรรลัยพลายชื่อไอ้บ้านกรุบกร้อนนั่งอยู่เถื่อยืงเมียนสกปรกเพียบละอหายอาหารดำเนียนสกปรกเพียบละอนี้ลูกเดียงไอ้รึชื่อรึครูนไอ้จังยืนเต้าไอ้ตีมุยยืนเต้าชี้เวียงปะปุ๊อาหารได้มีจิตคลั่งฉันปิดเนาะขณะคลั่งฉันปิดถือทำระบายยืงปีบาบมบายได้บ่าพูขณะยืงยำแฟตบ่าโจลเต๋อคลั่งเนาะคลั่งยังคาแฟตโจลตะขนมหมดยืงกับเปียยืงโจลตะขนมทำนั้นเต๋อการบมบายคลั่งนั้นเต๋อเชื่อแฟตตี้แอซิดบ่าแฟตตี้แอซิดกิดบันโยเต๋อปลาปลาบานจะมีคอนเวอร์เต๋อจังอ่ะบ่าเบรกดาวน์เต๋อจังจังไงบ่ายืงยำคลั่งฉันปิดถือทำยืงมีปัญหาแตงอาหาสัตว์ได้มีคลั่งเตียงฮะได้ยังโยตุชินหรือโยทั้งหมดโปงไอจะดาวนั่งบ้านเนี่ยจึงมีทลายเหมือนกู้ตัวเตี้ยนอันนั้นเตะบ้านมวยเตี้ยยังก่อตัวชีวิญญาณเนี่ยจึงมีทลายนั้นหรือก่อเนี่ยได้มีการส่องใสนั้นยังเหมือนเต้ายำสระบ้านยำสระยำเชียร์ก่อเรื่องฉลามหรือก่อมันเต้าจุบไรหรือก่อปลาปลาถนำจุเตะนี่ก่อที่จำนวนสำคัญได้ยังเต้ากาเปียครูนยังได้มันทาแต่เนี่ยตกมีโรคทลายเต๋อเนี่ยในออดก็ด้อยเต้าแต่การบันทอยกาจุบไรกาย้ำสระนั้นกาบังกาปลาปลาถนำปูกรุประเภทเต้ากาปลาปลามัดชูใบตุบสกัดมาใส่ไอ้บานตรำเต้าล้ออ่างเพียงสบายเชื่องบูดไอ้เปะไม่กดหมดก็ม้อยเชียบโจ้ตะขนมครูนยังบานนี่คือจีวิธีได้ยืงกาปีครูนยังนะกรุบขี้เนี้ยว่าใบยืงอ่อนเมียนจึงมีทลายก็ยืงบานสกปรกเพียบหล่อแต่ใบยืงเมียนจึงมีทลายวิจุยยืงอ่อยยืงรู้บานอยู่ในครองนั่งบานจังให้การย้ำอาหารได้เมียนสกปรกเพียบนั้นประดามมวยเทียนนะจำนวนสำคัญเนี่ยได้เมียนจึงงือหรือเดียทลายบาประเภทไอ้กระดอยเอกระดอยบีกระดอยซีกระดอยบานมันกู้ย้ำอาหารได้เมียนเชียดได้คลังปีบานหรือก็เพศเจี๊ยดได้เมียนเชียดได้นะบานลูกเนี่ยพายชงอสไอ้เก๋เพศเจี๊ยดได้เมียนเชียดได้ฉลาดนะบาดเพศเจี๊ยดได้มีจิตได้ครั้งนั้นยังยำเต๋อเวลาบางยังแต่เชียมือทลายเยอะมือเฟโรตินนะเฟโรตินในขนมทลายเวลาขณะเฟโรตินล้างไปเจ้าท่าทลายเราบอกยังคือเวียบ่มใบจิตได้จากบานเวียบตุกเวียบตุกจิตได้ในขนมทลายเราบอกยังดูใช่ไหมทลายบอกยังมีวอตเตอร์โรกากระดันนั่งลื่นจังอาหารได้ยังนมจิตได้ฉลาดนั้นเพียงมันยีที่ปลายใบตองเต้ใต้ช่องในยีอมปีปูเพศเจี๊ยบมือใบแต่หาท่าโซดาบาโซดานี่คือเมียนตุกแต่ด้อยปริมาณเจียดได้คู่เชียงเพศเจียบเซิงเซิงหนึ่งบรรลัยเซิงเซิงฉันลูกเนี่ยกรมตัวตีนบาสระกรุประเภทบาถนำจุ้ให้หนึ่งประกุเพศเจียบได้โซดานี่ให้กรมเอายำปลายเป็ดหนึ่งปลายเป็ดบาฉันยืนไทยตัวมศกพิบวิญญาณบาลอบาบรรทบทีบาดำใบกาปีกรมเอายืนวิวัตรโรคสพิบทุนทงบ้านเนี่ยตกเนี่ยมันตอนตกนั้นคือยืงจำใบตรือไต่ทุกการหัดปราณบาหัดปราณยืงนั่งอ้อยบานเตรียมตอดละอให้เชี่ยประจำเต๋อบาทายยืงไอเกงกับน็อตปีบรีสำหรับการเกงระบายยืงสำคัญนะลูกเนี่ยบาการได้ยืงเกงลุ่ะ
វាហាក់បីដូចជាយើង reset បាទអ្នកដែលប្រើទូរស័ព្ទឬប្រើ computer ឥឡូវនេះបានដឹងច្រើនចាស់ចាស់គាត់មិនដឹងថាស្អីគេ reset ហ្នឹងទេតាមពិតការគេងលក់គឺជាការ reset គូក្បាលរបស់យើងឡើងវិញចឹងហើយនៅពេលដែលមួយថ្ងៃឬក៏24ម៉ោងរបស់យើងយើងគិតច្រើនកន្លងមកមួយម៉ៅអីណាយកមកដាក់ហើយប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងគេងលក់ព្រៀមគូក្បាលយើងវា reset យកចេញអស់ឲ្យអាស្មុកស្មាយអីហ្នឹងវាសំងំស្ងប់តែម្ដងដើម្បីឲ្យអារម្មណ៍របស់យើងព្រឺថ្លាឡើងវិញបាទអញ្ចឹងហើយហ្នឹងហើយបានឲ្យយើងគេងលក់សុខភាពរាងកាយក៏ល្អសុខភាពផ្លូវចិត្តរបស់យើងក៏ល្អគេហៅថាវាល្អទាំង physical and emotional អញ្ចឹងហើយវាទៅទាំងពីរនឹងតែម្ដងទាំងព្រមថាណា physical រឹងមាំ emotional រឹងមាំរាងកាយរបស់យើងរឹងមាំអាច fight again ប្រឆាំងជាមួយមេរោគបាននេះគឺជារឿងដែលលោកអ្នកនាងយល់ដឹងដែរណាគ្រាន់តែការគេងមួយប៉ុន្តែប្រសិនបើយើង stress វិញណាយើងគេងអត់លក់វិញណាវាមិនមែនគ្រាន់តែឲ្យយើងមានបញ្ហាតែមួយទេគឺវាធ្វើឲ្យយើងកើតអាការៈជំងឺច្រើនកាលពីណាយើងគេងអត់លក់មួយយើង stress យើងទៅជា emotion ទៅជា depression emotion mental អីទៅជាវិកលចរិតហ្នឹងយើងគេងអត់លក់មួយវាផ្ដើមចេញពី stress វាធ្វើឲ្យយើងឲ្យធៀបកាលណាយើងគេងអត់លក់ធ្វើឲ្យក្រពះយើងនេះបាទបង្កើនបរិមាណអាស៊ីតធ្វើឲ្យយើងទល់លាមកធ្វើឲ្យយើងមិនឃ្លានអាហារធ្វើឲ្យយើងចាស់មុនអាយុសតតែជារឿងដែលកើតចេញមកពីតាគេងមិនលក់មួយទេបានអញ្ចឹងយើងត្រូវញ៉ាំទឹកឲ្យគ្រប់គ្រាន់យើងត្រូវគេងឲ្យលក់បាទយើងត្រូវហាត់ប្រាណយើងញ៉ាំបន្លែផ្លែឈើល្អល្អអាហារសុខភាពល្អកុំឲ្យមានខ្លាញ់ច្រើនពេកកុំឲ្យផ្អែមពេកកុំឲ្យប្រៃពេកបាទសតតែគោលការណ៍សុខភាពរបស់យើងហើយណោះបាទហើយអ្វីដែលយើងត្រូវជៀសវាងនោះគឺយើងត្រូវតែជៀសវាងពីការប្រើប្រាស់ថ្នាំជក់បារីឬខ្ញុំនិយាយមិនអញ្ចឹងឬក៏ផឹកស្រាញ៉ាំស្រាស្រាបៀរស្រីក៏ដោយនឹងការប្រើប្រាស់ថ្នាំដែលគ្មានវេជ្ជបញ្ជាបាទដូចអ្នកប្រើប្រាស់ថ្នាំឥឡូវនេះច្រើនណាស់នៅស្រុកយើងបាទមានវេជ្ជបញ្ជាក៏ទិញបានដូច្នេះគាត់ប្រើទៅមានបញ្ហាច្រើនណោះជាពិសេសអ្នកដែលមានជំងឺថ្លើមហ្នឹងមិនត្រូវប្រើថ្នាំដែលមានពពួកសារជាតិដែលគេហៅថាអាស៊ីតាមីណូហ្វែនទេឬក៏ពពួកប៉ារ៉ាសេតាមុលហ្នឹងបាទប៉ារ៉ាសេតាមុលវាមានគីមីវាឈ្មោះថាអាស៊ីតាមីណូហ្វែនណាវាផលិតច្រើនណាវាមានថេរ៉េណុលវាមានអីច្រើនជាងសារ៉ាមានស្អីប៉ុន្តែទាំងអាស្អីក៏ដោយអា trade name បាទច្រើនប៉ុន្តែ generic name របស់វាឈ្មោះដើមរបស់វាគឺ acetaminophen ឯងលោកអ្នកមើលទៅបើឃើញឈ្មោះថាស្អីក៏ដោយឈ្មោះអីក៏ដោយប៉ុន្តែឲ្យតែមានថាអាថ្នាំហ្នឹងផលិតឬក៏ផ្សំឡើងពី acetaminophen អនុហើយគឺជា paracetamol អញ្ចឹងវាគ្រោះថ្នាក់នឹងថ្លើមដោយសារតែពពួកថ្នាំនេះវាអត់ទៅបញ្ចេញចោលតាមទឹកនោមទេគឺវាមកបំបែកចោលនៅក្នុងអាថ្លើមរបស់យើងដូច្នេះថ្លើមយើងកំពុងតែឈឺហើយប្រើវាឲ្យពុះអស់ទៀតបាទវានឹងធ្វើឲ្យថ្លើមឆាប់អន់ថយបាទហ្នឹងកាលណាថ្លើមអន់ថយយើងណាក៏ទៅតាមថ្លើមដែរអញ្ចឹងជៀសវាងអាហ្នឹងមួយទៀតចំណុចមួយទៀតដែលយើងចង់ការពារខ្លួនយើងកុំឲ្យវាវត្តរោគធ្ងន់ធ្ងរបានណាអ្នកຕົកអ្នកមិនទាន់ຕົកអីហ្នឹងបាទអ្នកដែលមានជំងឺថ្លើមក៏ដោយអ្នកមិនទាន់អីយើងត្រូវជៀសវាងមួយទៀតប្រការមួយទៀតគឺការញ៉ាំអាហារដែរការញ៉ាំចំណីអាហារដែរបាទការញ៉ាំនេះគឺយើងជៀសវាងការញ៉ាំចំណីអាហារឆៅបាទចំណីអាហារឆៅបាទនឹងឬក៏អ្នកខ្លះញ៉ាំมันឆៅពេកទេគេថា undercook undercook មានន័យថាពពួកដែលចំអិនមិនឆ្អិនល្អបាទពពួកហ្នឹងវានាំមកនៅមហន្តរាយដែរដល់សុខភាពយើងបើមិនដូច្នេះយើងព្យាយាមច្រើនឡើងច្រើនឡើងបាទដូចជាអ្នកចូលចិត្តញ៉ាំពពួកត្រីឆៅពពួកអាហារត្រីដូចជាមានសំបករឹងរឹងដូច oyster ដូចក្តាមឆៅដូចបកងឆៅអីហ្នឹងពួកអាហ្នឹងវាផ្ទុកទៅដោយពពួកបាក់តេរីបាទសំទុះវាផ្ទុកទៅដោយមេរោគបាក់តេរីដែលវាអាចធ្វើឲ្យរាងកាយរបស់យើងហ្នឹងមានបញ្ហាហើយបាក់តេរីទាំងនេះវាច្រើនពពួកគេហៅថាអវ៉ៃប្រីយ៉ូហ្នឹងអវ៉ៃប្រីយ៉ូនេះគឺពពួកបាក់តេរីដែលវាធ្វើឲ្យមានជាតិពុលខ្លាំងនៅក្នុងថ្លើមយើងឬក៏វាបង្កឲ្យបង្កើតទៅជាតិ toxic នៅក្នុងថ្លើមនៅក្នុងខ្លួនយើងបានបាទអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យកាន់តែមានសភាពធ្ងន់ធ្ងរសម្រាប់អ្នកទុកមេរោគថ្លើមប្រភេទ B នេះនិងអ្នកដែលកើតជំងឺថ្លើមផ្សេងៗអាចខ្លះមិនផ្ទុកទេមេរោគថ្លើមប្រភេទ B នេះប៉ុន្តែគាត់អាចកើតជំងឺហៅថា liver carcinoma បាទជំងឺមហារីកថ្លើមឬក៏ជំងឺហៅ liver abscess បាទជំងឺបួសថ្លើមដែរបាទហើយសួរថាមនុស្សដែលស្លាប់ដោយសារថ្លើមហ្នឹងមិនមែនមកតែពីមេរោគមួយមុខទេណាបាទវាមកពីរឿងច្រើនហើយតាក់ទងនឹង liver carcinoma បាទដែលខ្ញុំចង់ចូលរួមបន្តិចដែរតាក់ទងនឹងមុខងាររបស់ថ្លើមបាទខ្ញុំឃើញបងប្អូនយើងដែលកំពុងតែមានមុខរបរជាអ្នក
ឆ្នៃដៃទេណាបាទផ្សារដៃឆ្នៃដៃឥឡូវនេះមានអាពុកផ្សារនឹងច្រើនទិញយកទៅប្រើពេញទៅគ្រប់តែគ្នាប៉ុន្តែយើងអត់ដឹងថាអាហ្នឹងវាបង្កឲ្យយើងគ្រោះថ្នាក់ដល់សុខភាពបែបម៉េចទេណាប៉ុន្តែអាហ្នឹងរឿងមួយដែលលោកអ្នកគួរចងចាំណាពេលដែលយើងផ្សារក៏ដោយអីក៏ដោយអាធូបផ្សារយើងអុចហ្នឹងយើងត្រូវប្រើម៉ាស់ណាដែលល្អបំផុតកុំឲ្យវាមានអាផ្សែងហ្នឹងចូលមកក្នុងច្រមុះយើងបាទពីព្រោះផ្សែងហ្នឹងឯងដែលវាមានគីមីមួយគេឲ្យឈ្មោះថា Abester Abester លោកអ្នករៀនពីប៉ារ៉ាម៉ាណូលោកអ្នកនេះនឹងដឹងថា Abester ជាប្រភេទមួយនៃប៉ារ៉ាម៉ាណូតែគេយកវាមកធ្វើជាគីមីរំលាយដែរបាទអញ្ចឹងបានដាក់អាធុទៅដែករលាយបាទយកលោកអ្នកយកអីទៅចុចអត់មានអាធុនោះអត់រលាយទេអញ្ចឹងអា Abester នឹងឯងវាធ្វើឲ្យដែករលាយហើយអាផ្សែងរបស់វានឹងឯងវាតុកស៊ីកខ្លាំងមែនតើវាចូលក្នុងមាត់យើងក្នុងច្រមុះយើងនឹងវាទៅធ្វើឲ្យថ្លើមរបស់យើងពុលហើយវាវត្តបើថ្លើមយើងមាន DNA ចង្រៃច្រើនឬក៏មានកោសិកាមហារីកច្រើនវានឹងវិវត្តទៅរកមហារីកថ្លើមឬក៏ក្រំថ្លើមលឿនជាងកើតជំងឺរលាកថ្លើមនេះទៅទៀតបាទអញ្ចឹងកម្មវិធីស្ដាប់ទឹកចេះច្រើនរបស់ពេទ្យចរណៃ Healthcare ហ្នឹងលោកអ្នកនាងស្ដាប់បានមិនតែមិនឲ្យជឿទាំងស្រុងទៅពិចារណាខ្លួនឯងណោះក៏មានបងប្អូនជាងខ្លះដែលគាត់ធ្វើយូរឆ្នាំគាត់មានបញ្ហាសុខភាពខ្លួនឯងអន្តរាយទៅបាត់ហើយក៏មានមកមីម៉ាយប្រពន្ធអីគ្នាអីទៅឬក៏មានបញ្ហាដល់ប្រពន្ធដែលគាត់ភរិយាដែលគាត់មានផ្ទៃពោះធ្វើឲ្យកូនកើតមកមិនមានសតិគ្រប់គ្រាន់ឬក៏មិនលូតលាស់ល្អខ្វះអវយវៈអីជាដើមដោយសារតែអាគីមីឈ្មោះថា Abester ដែលមាននៅក្នុងធូបផ្សារហ្នឹងឯងអញ្ចឹងហើយយើងត្រូវដឹងទាំងអស់គ្នាកន្លែងហ្នឹងណានិយាយពីថ្លើមពងវាបែកទៅប៉ុណ្ណាខ្ញុំយល់ថាវាមានប្រយោជន៍សម្រាប់លោកអ្នកបាទអញ្ចឹងមួយទៀតបើយើងចង់ការពារខ្លួនយើងកុំឲ្យកើតជំងឺថ្លើមហ្នឹងបាទកុំឲ្យឆ្លងជំងឺ hepatitis B នេះបាទយើងត្រូវធ្វើម៉េចយើងត្រូវតែទៅសម្រាលកូននៅមណ្ឌលសុខភាពឬក៏មន្ទីរពេទ្យតែមានកម្រិតស្តង់ដារល្អហើយមានថ្នាំអង្ការចាក់ឲ្យទីរក់ភ្លាមនៅពេទ្យដែលសម្រាលរួចទី2អ្នកដែលទៅពិនិត្យតែឈាមហើយអត់មានអង់ទីបាឌីអត់មានអង់ទីកទេហើយអត់មានមេរោគអង់ទីជែនទេអត់មានក្នុងខ្លួនយើងអត់មានទេអត់មានមេរោគមានតែអង់ទីជែនអត់មានអង់ទីកអត់មានទេអង់ទីបាឌីនឹងក៏អត់នឹងបាទយើងត្រូវតែទៅចាក់វ៉ាក់ស៊ីនបាទថ្នាំអង្ការជំងឺរលាកថ្លើមប្រភេទ B នេះណោះបាទអញ្ចឹងកាលណាយើងចាក់ហើយខ្លួនយើងមានអង់ទីបាឌីអង់ទីកហើយយើងនឹងមិនឆ្លងជំងឺរលាកថ្លើមនឹងបន្តទៀតទេណោះមិនកើតជំងឺនឹងទេហើយអ្នកដែលមានអង់ទីបាឌីធម្មជាតិរបស់គាត់គេហៅអង់ទីបាឌីធម្មជាតិនឹងហើយគឺរួចខ្លួនហើយបាទមិនដឹងមិនមែនតែធ្វើអីផ្សាធូបផ្សាដែកអីនឹងឬក៏ទៅញ៉ាំអាហារជក់បរិយផឹកស្រាហ្នឹងក៏អាចកើតទៅជាបុសថ្លើមអាចទៅជាមហារីថ្លើមអាចទៅជាអីផ្សេងទៀតបានណាកុំថាមានហើយប្រហែសអត់បានទេអាហ្នឹងបាទហើយវាគ្រោះថ្នាក់ដែរអញ្ចឹងហើយអ្វីដែលយើងខ្ញុំជម្រាបជូនថ្ងៃនេះគឺចង់ដាស់សតិបញ្ញាស្មារតីឲ្យលោកអ្នកយល់ដឹងអំពីការបង្ការនិងយល់ដឹងអំពីជំងឺរលាកថ្លើមប្រភេទ B នេះ